apa le tō whātala ma le ua whamaui pangsa. Ona ta oto le puenga le tauturu ia o whaanga tama. Ta oto lau pa ia sa moa le ale o iai se whaamitalanga. Awa e lilo a lau ngata I lunga o papa. Ina ne isasi la si tala ona avea le mamase. Awa o tato e mua lava mai tau le leanga. Ai tu umele lei. Ai ole a ua samo na sa ili le sami. Se isu e mai seia e tali ele sua tanga lua lami. Lele ua lau I vilu lanu mga ngana. Ua fetu le ni mai fo isu winga matanga o le olanga. Aya e nofo mato e tepa I sa moe le amatanga mai o le olanga. Ta lofa ngaluenga nai mātua sa tapena whakawhini e tō anga. Le whai mai e timu ia ma la ina I le ala. Ai le ma whai e lava na tu ua le languna whai tama. Ia pale la ia I o tātou ulu lo tātou whaasino manga. Awa o lo tātou le inganga tō mai le atua I le amatanga. Wa se wa atu matangi la tātou sa valinga. E le tau mate fo I le ete, le tele o fiso wa inga. Le pule I le ola wa se sao whaafi. Ma ua tapisa le lalulang I le tele o whaama. Ia la foa I la ia le tuana, ai ta mo e puno wa I mo le lumana. Whaapeo upua paulo I lana apua. Awa e a ulu ta whenga o aso nei. Ai sele futi ai vai singano I whanau a waso la taulele. E leawa ia e matapia le manaya I nai manatu whatawa. Ai na oni nai whaasanga e whaima motu ngā awha. Ta lofa lelewa ta whea le utua tau whau. Ta lua I lava nau. E ia e manatua o le tata longo anai o tātou mātua. Ina ia e loa ai tū maanga whaasamoa. Ai whaasirisiri ai le manuia mai le atu. So e se saala ia le whawhau. Mō nei maatai au. Manuia le aso soifua.